Y ora tende awendia di enfermedad Ebola, hopi hende ta pensa cu ta algo nobo, pero en realidad ta otro. Ebola ta existi desde aña 1976 caba y den pasado tabatin varios epidemia caba. Awendia, desde december aña pasa, a cuminsa nota cu e enfermedad a cuminsa presenta su mes den continente africano y a cuminsa lanta cabes trobe. Na maart ultimo, e Organisacion Mundial di Salud a bati alarma y a anuncia un alerta global. Ainda no tin ningun caso sospechoso na Aruba y Caribe tampoco ta un area conoci pa e enfermedad aki. Aunke casonan ta conoci den e continente africano, toch mundo ta preparando y Aruba tambe. Di DVG nos a saca un EpiInfo, esaki ta un papel cu informacion specificamente pa e dunadonan di cuido. Aki nos por pensa riba dokter di cas, specialistanan, esunnan cu ta traha di SVB, Network, tur esnan a informacion clinico over di situacion di Ebola y tambe nos a manda un travel info pa tur agencianan di biahe y tambe aerolineanan y esunnan cu tin di haber cu entrada y salida cu turista, cu nos ta papiando cu di airport y tambe di APA, pa informa nan over di situacion y tambe pa cu recomendacion cu tin cu no tin ningun restriccion pa e biahamento pa e virus di Ebola. Expertonan local dunando presentacion na varios grupo pa nos hendenan ta miho prepara pa con pa atende cu casonan sospechoso. Kico pa hasi, unda pa yama y e medidanan di prevencion cu lo mester aplica mesora. E problema cu Ebola cu ta un virus cu ta causa hemoragia y sintomanan ta casi mescos cu esun di dengue y chikungunya cu nos tin aki na Aruba caba. E problema ta cu e persona bo no sa ki tempo ta contagioso, so mirando e hecho cu e periodo di incubacion ta di 2 dia te cu 21 dia. Esey ta haciendo cu mas facioso pa bo si e persona tin e virus cune of no. Pero e cos bon ta cu e tempo cu ta di incubacion e no ta contagioso pa otro persona. E ta cuminsa atrobe cu dolor di cabes, dolor di joints, como dolor di keintura halto, despues esaki por bira cu por haya rash, sacamento, diarrea y por cuminsa sangra. Anto, sangramento por ta interno y externo. Nos manera m'a bisa, e ta parce dengue of chikungunya, mas hopi mes. E virus di Ebola ta contagioso y contrario na dengue of otronan, e porcentahe di mortalidad ta halto, pues ta un enfermedad peligroso y mortal. E virus cu nan ta wordo considera como mortal, pasobra e ta mata 90% di casonan e por mata. Dus e ta, alsjeblieft? Di hende cu haya, di 10 hende cu haya, 9 por muri, of 9 ta muri. Eigenlijk. Pero ook nan cifras ta indica cu ja, cu ta un 54% ta wordo ataca y of ta muri eigenlijk. Pero e modo di transmision ta diferente cu influenza. Pasobra influenza bo por haya via aire y Ebola ta via contacto directo cu un persona ya infecta cu e virus. E Organisacion Mundial di Salud a registra 1975 caso confirma of sospechoso di Ebola, di cual 1061 pashent a fayece mesora, pues mas cu mitar. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal 5. E virus di Ebola ta causa hemoragia, pues sangramento interno. E ta presenta como un keintura estilo di dengue, cu dolor di garganta, dolor di musculo y dolor di cabes. Tipicamente, e dianan cu ta sigui despues cu bo infecta ta bay ta acompaña cu sacamento y diarrea, banda di mal funcionamento di higra y riñon. Riba su mes, e complicacion aki ta causa cu e pashent ta cuminsa sangra, sea paden of hasta pafo di su curpa, cu consecuencia serio di por fayece.